Ahile tu jingkah hi kipa um tah mai in Pathen in damna eipen, Christmas ahung hi ding toh kilhon in kalungthim a Christmas message chomcha khat sei kanom in, tukum Christmas hi kangaito ahile, kum dang phat dang a Christmas iman uva, ikhosung, ivengsung, igamsung, houbung sung kipah thanom tah a kum khat kum ni masanga Christmas iman dan ho chu kaven ahile, Huhhingpu Jesu Christa hung pen ilopnau tarik 15 Christmas ho chu phai sunga um ho jouse, gampam a um ho jouse jong kipah thanom tah in ikholang ikholang a iche jiuvin, adeh tah mai in kei jong Christmas song ho hile, adeh tah in Kangpokpi area ho mun chom chom jong akilhai le jin, lenkhom anom in Christmas lenkhom lamkul kiti ho jong iha bol un, sport ho, khosunga golse kipah thanopna ho jong nom tah tah ibol uvin, tukum hi hiche ho jouse chu um thei talou, lunghel puldouva anu ham angaitah, chule achapa ngaitah, ajipa ngaitah, hitia insung kikhena puldouna tamtah, akho aveng meivom chang jou ta, thina le puldouna kana gal le tol jeh in, hitabang Christmas ho umta dingin ginchat aumpoi, kagel a hile pohnat umin lungthim jong atongkha mama jingin, nidang phat dang a Christmas iman ho toh tuchung Christmas hung lhun ding hi kingaiset jong aumin, Christmas naicha hitan, hiche chun lungthim nat um akisan hijongle, sei ding ima aum chom deh pon. Ahinla hun dang phat dang a Christmas iman u chu kipa golnop, chule lenkhom lam le adang dang chu kipana tamtah in abol un. Ahinla ilungthim tah un Christa mun i-ot uva, Christa huhhingpu chu ilungthim tah uva hung thah pen kit hinam penglou ham ti chu igel a ahile, tuchung a hin Christmas a hin Jesu Christa naosen chu ilungthim uva ahung pen kit theina dingin thu chomcha khat kaga seidoh nomin, Luke bung 1 chang 2na chu isim a ahile, Pakai Jesu Christa ahung pen phat ho hin, ahung pen ni hin vantil ho jouse jong kipah thanom a alasah thu akimun, Luke bung 2 chang 8na konin gasim uhitin, 14 chan hi. Chun jegam ma chun mun khat a chun belam chingte khenkhat belam chinga gama gek amu a, Lalpa vansolchak akeng uva ahung kilak a, Lalpa loupina chun akimvel u chu ahung khohvak ta a, alau mama mai tauva, himahleh Lalpa vansolchak chun akom uva, Lau kiuvin la, ngaitemo u, mitina dingin chanchinpha kipak umtah chu kahung poksah nahiu hi. Tuni hin nangu dingin David khopia hukdampa chu apeng tai, Lal Christa chu. Chun hiche hi nangho dingin melchihna hiding ahi. Naosen pona tom, gan anpekna konga kol mun lau, ati a. Jephet chun thakhat in vansolchak koma chun vana mipi ho ahung kilang phot uva, Pathen pahchana la asau uva, Chungnungpen a Pathen loupi takin um hen, leichunga akipana mihemte chunga chamthu leng hen, ati. Hiche hin kidang tah khat chu nageldoh kha diuvem, nangaito kha diuvem? Van mipin lapol jong ahung, ahin jil un gati u te. Lapol kidang tah loupi tah ahung jil un. Hiche hi ihuhhingpu, ilamkaipau, leiset mihem a apen tengle igasah diu ati jong himaithei ding dan ahi. Jerusalem a ahung sa diuvem, ahipon. Bethlehem khopi sunga chun hung sa diuvem, ahipon. Ahile koite koma hung sa ham itile, Pakai hi itile hung peng diam, themgao ten ana sei. Huhhingpu hung pen ding hi itile hung peng ding o tia ngahlel giusa um. Miten ijat ana hetphah lou u, mi noinung penpen a ana gel ho. Kelngoi ching ho chun Jesu Christa hung pen ding thu chu angah lel un ana sim jiuve ti imu uvin. Amaho koma chun Pakai vantil chu ahung kilah in, Pakai loupina chun amaho kimvel chu asalvah tan. Ahem thethu jeng tan. Kicha tah a um lai chun, "Hei, nangho kicha hih un. Ibola kicha nahiu ham? Nangho dingin kipana thupha kahin pohpeh nahiuve. Tuni hin huhhingpu lengpa Christa chu apeng tai. Cheuvin lang, ganin a pontom a kitom chu namu ding u ahi," ati. Hiche jou tah chun van mipi sang tamtah ahung kilah un. Amaho chun la ahin sa tauvin. Ala hi Luke lekhabu hin ajih in, ala jouse jong hi ajih lou maithei ding ahin. Hiche hi tamtah jong hin sa maithei ding dan ahin. Chungnungpen a Pathen loupi tah in um hen. Leiset chunga akipana mihemte chunga chun chamthu leng hen. Tuni hin Jesu Christa huhhingpu ahung pen kipa mihemte lungthim a chun kipa thu chamthu leng hen tin. Jesu Christa hung pen hi chamna lengpa apeng e Bethlehem a ti. Tuni hin leiset mihemte jong chonsetna Pathen toh kikhenna um hita. Hiche chun mihemte toh Pathen kikhen chu achapa Jesu Christa chun chamna ding, Pathen toh kivop khom kit theina ding. Hiche chun Jesu Christa chun na atoh ding ahi jeh chun ahung peng tai ti imu uvin. Tuni hin nang le kei jong ilungthim a kipana chamna inei theina dingin. Tuni hin Jesu Christa hung pen hi nidang kumdang phat danga, langa dinga, leiset loupina le insung e kum khat chu hung lhung chai hile, Pathen in kum lhung keiya damsel a eipui u kipa ume tia, Christmas mang dinga in lama kijot a, angaina banga, khungpi toh dahpi toh kilam a, kilam kol a, apha nai, hiche ho jouse chu. Ahile tuni hin iseidoh nom pen chu, Jesu Christa chamna lengpa mong mong chu nalungthim in nei thei in, ti hi iseidoh nom in ahi. Tulai Bible kasimna ho le kalunggil a um pen a khat chu, Christa lungthim put, Christa lunggil put ti hi in. Hiche chu Philippi bung 2-na hin hiti hin eimu din um in. Chang 3 a konin chang 5 chan hin sim nge. Nangma a ding mai ngaito kiuvin, kiletsak jeh a bangma hilouvin, mitin kingainem takin ama sanga midang phajon ngai chet hen. Nangma a ding mai en louvin midangte ding le en jouvin. Hiche lungthim Christa um sek kha nangma uva um hen. Mihemte hin eima phatchomna ding bouseh, eima insung khantouna ding, eima phungsung, eima nam, eima a ding bou ngaitona hin midang heng le kom isopi a ding nasan hi gelpeh louvin. Tuni hin phatea ingaito kit le, eima mimal phatchomna ding le eima a ding bouseh a papset hoiham kiletsah, kichangtum, selfishness, hiche ho jeh hin chamna hi aum thei poi. Tuni hin chamna inei theina ding chun Christa lungthim put, Christa rilru, Christa lungthim chu ipoh kit ngai. Christa lungthim chu ipi ham tile, hiche hin nangma a ding mai ngaito louvin, nangma a ding mai na ngaito a lungthim setah a na um u jin, midang le ngaito la, midang a dingin le ngaito jouvin. Nachan bang chu midang ho jong achan theina dingin gelpeh inlang, amaho jong chu khoto inlang, thilpha bolpeh in. Hitabang Christa lungthim um chu nangma uva jong um hen, ati. Christa lungthim chu melma toh kicham, ti hi kit in. David chu keima lungthim bang pumi ati jeh in. David jong chun amelma ama that dinga um ho jouse jong chu that louvin aum in atin lai in ahi. Vetsahna dingin Saul chu David thao ahung kinu a kona melmate chunga agal jo dan ho, mipite hon Saul in 1000 athat in, David in 10000 athat tia lan choi le thangthipna um tan. Chuphat a chun David tha ding lunggel chu anei tan. Saul sepai, Saul in a kon chun David chu ajam mang tan. David that ding chun hiti chun asepai Abner ho toh, sepai tamtah toh ahol le tauvin. Abailam a gasei dingin, phul gam a ageh nauva chun, Abisai kiti David sepai ama chu toh ache nau chun, Saul toh asepai ama bodyguard pa, general pa Abner jong chu agamu uvin. Atha jeng thei ahin, tengcha sutlih jeng thei ahin. Tengcha sutlih jeng, ibola nasutlih u ham, Pathen sathao nu ahin. Sutlih hi Pathen in lo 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 tante tin. Chuphat a chun, ponmong chu atan in, gal gamla a konin, O Abner, Abner, iti dan a na Pakai pa vengbit louva na um ham? Nop le that thei dinga Pathen khut a eipeh ahi. Hiche hi ama ponmong hilou ham, ati. Chuphat a chun ama chun, Saul chun, kachapa David nahi lou ham? Keima hi themlou kahi, nei ngaidam in, hung kit in, hiti chun kachapa bang kasin ding ahi ti ho asei in. Hijongle ama ache deh pon. Iseidoh nom u chu, ama that dinga hol hol pa bon thana ding lemchang amu a chu, Pathen in tha lou ahi. Hitabang lungthim pomi chu ahi jeh a chun Pathen in keima lungthim bang pomi ati. Chutabang chet a chun Saul athi tan, achapa jong athi tan, ale sepai thangkou khat David koma hung lhai in, Saul jong athi tan, achapa jong athi tan tia aleng lukhuh a jouse chu ahung la kipah tah a um ding ham ati lai chun, ama kipah pon, asangkhol abat lheh in, Israel Pathen loupina akichai tai. Gilboa mol lam chu ave in, agaosap in, hiche lai mol a hi Pakai thaonu lengpa Israel loupi Saul chu hiche a hi melmate khut a thi hitam tin. Hiche mol jong chu daitui jong chapnou talou ding, go jong ju talou ding khop chun agaosap in. Iseidoh nom chu, hichan geiya ama dou a, ama that dinga umte chunga chu kipah ding ham ati lai in, akipah pon, ala choi in. Hiti chun aum kit in, Saul le achapa Jonathan athi jou nung u chun, sepai Abner chu ahung kit in, David that ding chun, David sepai ho chun ana that kit tauvin. David chu kipah ding ham iti lai in, akipah pon, asangkhol abot lheh in, akah in, Abner, Abner, ibola mingol thi a nathi jeng ham? Nakihuhdoh theina dinga nakhut chu kana um ham? Nakeng chu kana um ham? Bitna khopi kalcheh a iti dan a nathi jeng ham, ati in. Abner akah a hitia aum lai chun, Abisai te ho, adang ho jouse jong chu David chunga chun alunghang lo tauvin ahi. Iseidoh nom chu, tuna melma nati jong hi nasopi ahi, kasopi ahi. Christan alhatdoh, Christa thisan ahi. Tuni hin nangin jong namelmate ho hi koi ham ti hi nahet angai. Melma dihtah chu Satan chu ahi. Satan chun Pathen thu nangailou phat le Pathen in namelma dinga ahin sem ho jong chu aphalpeh tina ahi. Israel chate ho jouse jong chu Pathen thupeh angailou uva, Pathen dan iyalou akoi uva, Pathen dou mama dinga akisah teng uleh, achenpi ho, akingailutpi ho jong chu melmate dinga asempeh ahi, ti hi mu thei ding um. Tuni hin ibola Pathen in amaho hi imelma hung kisem diu eiphalpeh ham tile, tunia nang le kei jong ipenthah kit ngai in. Chua chun tuchung Christmas a hin nang jong phaten gel in lang, melma ngaidam jou nathei dingin, Pathen thu dihtah isei ahile angai hahsan. Loi khat in chamna thu seisei, koi le ngaidam thu seisei um ahile kingaidam lou ding ahi. Chutabang chu Christa lungput ahipon. Hijeh chun tunin Christa lungput chu itobang ham? David, keima lungthim bang pomi ati ahile, melma ngaidam jouna ahi. Jesu Christan maicham sem dinga thilpeh nahin choi ahile, thilpeh ding chu maicham bula chun dalhan lang, che in lang, nasopi chu gakichampeh in lang, teng chule namaicham chu toh in, ti hin. Tunin ilungthima mi vetda nei jing puma, ilungthima gal lungthim pu jing puma, ilungthima isopi unau thangthipna nei jing puma, chamna, kipana nei ding ti chu thil hithei lou ahin. Pathen in imaicham chu eisanpeh lou ding ahi. Tuni hin iseidoh nom pen chu, eithat dinga hungte chu ikiven chu apoimo e. Hijongle phaten igel a ahile, tunia melma tobanga imu igel ho jouse hi Pathen lam helouva theitop a ibol uva ahile, Pathen in hiche sanga kinai jo cheh, naphung chanpi, napao kibahpi, nanam kibahpi jong melma hung kisem kit nalai ding ahi o. Tua sahlang thanglang itiuva, melse tah a ikibol sang uva hi, insunga gal hung um kit nalai ding ahi. Tuni hin Jesu Christa chu ilunggil uva hi, athah ipensah kit uva, sopi khat le khat ikingaidam uva, melma lungthim a ikivet ho jouse hi, Jesu Christa hung pen Christmas toh kitoh a hi, ama lam gal thil ho jousen kipana chamna inei theina dingun iseidoh nom in ahi. Tuni Christmas ahung lhun ding toh kilhonin, nangin jong nanei nagou, nalungthim nangaitona, in nomtah a, gal le tol jeh a na in kisuse lou, nalo, nasum le pai, nasum kolveina jong kisuse lou, nomtah a sa le nga naneh a insung mi toh naum sangin, aji puldou a, acha puldou a, apasal puldou a, akho aveng a, a in le lou jouse kidalha a, genthei tah a relief camp a um a, relief camp a jong hahsa tah a um a, asopi te hin bel a genthei tah a um tamtah um in. Tuni hin nangin jong ngailut lang, nasopi a dingin thilpha bol in. Tuchung Christmas kipa Jesu Christa hung pen hi, kum dang phat dang sanga ilunggil pumpi uva Christa thah pen kit a, igamsunga chamna, lungmonna, kipana inei thei kitna dingun, tuni hin athah in geldoh leu hen ti hi kanom in ahi. Mi khat in nalungsunga chun humpi khat le kelngoi nou aume, atin. Nanop jojo chu nahatsah thei ahi, atin. Ale humpi nou toh kelngoi nou um chu, kelngoi nou chu humpi chun, humpi nou chun ajo ding hetsa hi chula, atin. Ahipoi. Humpi nou chu napanpi a le kelngoi nou thi ding. Kelngoi nou chu napanpi a le humpi nou chu thi jeng thei ahi, atin. Iti panpi ding ham tile, lungthim se, eima changtum, eima phatchomna ding, midang noisena, kiletsahna, chapouna, hiche ho jouse chu inei a ahile, tobang lunggel chu ipoh jing a ahile, humpi a dinga a-an ahi, ati. Tuni hin nalungthim a chapouna, kiletsahna, midang noisena, nangma a ding tum, kingaitona, kibungkhenna, kilangkhina, kiletsahna ho jouse chu napailhah lou a ahile, humpi chu ama dinga an pha ahi jeh chun, len cheh, len cheh intin, atop le kelngoi nou chu thi jeng ding ahi. Tuni hin Christa mina taona toh thoh a, kingailutna, kineosahna, noilut chuna, eisanga midang ho deisah tumna, ngaidamna, jaidona, kitimthemna, kidehjouna, hiche ho jouse chu nanei thei ahile, hiche chu kelngoi nou a dinga an ahin. Hiche ho jouse chu nanei jinga, napoh jinga ahile, humpi nou chu an ngol a thi ding ahin. Tuni hin nathun them nachan ding, nathun themmo nachan ding. Hiche chun nalungthim a chonset le se le pha kidou jingna chu, nanop le pha lama najo thei ahin, nanop le se lama najo thei ahin. Tuni hin apoimo pen chu, gal le tol jeh a, gamgi a, kho le veng ngah ho jouse jong kakipapi in, kathang-atpi in, akho aveng a dinga ahinkho phal a thi ngam ahiuvin. Hiche tobang chu ihi ding mong ahin, nangho jeh le hitobanga napan hat jeh uva chu, tuni chana Pathen in igam le go jong nangho jal a eivel ahi. Kipa umin. Ahinla Pathen in adei pen chu ama huhhingpu a nakisan a, gam le gom mo a dinga hijongle nathi chu dei um in. Jesu Christa huhhingpu a kisan man lou a, party jeh ham, gal le tol jeh ham, gam le go a dinga nathi chu nanga dinga manna hi ding ahin. Mihem hinkho hi imai lou ahin. Hijeh chun tuni hin kasopite ho, tuchung Christmas hung lhun ding toh kilhon in, ilungthim kot ho jouseu ihon peh uva, Jesu tuni hin kalungthim a, athah in nangma hung pe ing kit in, nangma katonsot leng dingin, nidang hun dangin, kho le veng nopna le kipa thanopna le adang dang jal in, hiti chun kipa thanom in ilom un. Hinla Jesu Christa tah chu eima mimal a kipana le chamna le ihinkhon Jesu Christa chu kisan louvin aum jeh in, tuchung vang hi hiche ho jouse chu gel talouva, lamkol um hih jongle, sa neh khom, ahiloule totnopna, sport, iti sei ding ham, golse ima kibol hih jongle, Jesu Christa huhhingpu chu lengpa nakisan a, chamna naneina dingin, tu jingkah hun a hin, hiche kisei hi igeldoh uva, tuchung Christmas hi nangin jong kipah thanom tah a, kho le veng toh, nasopi genthei u le nao ho kithopi a, nanei nagou ho jong phal a, nasopi a dinga kipah thanom tah a, tuchung Christmas hi kum dang sanga Jesu Christa huhhingpu chu lengpa kisan uva, igamsung uva chamna, lungmonna, kipana, eiho ucha kah, namsung kah jong thil neocha jeh a kinah, kinel, kibungkhenna ho jouse Jesu Christa mina ikingaidam uva, Christa lunggil chu ipoh uva, chamna inei theina dingin Pathen in ithu isim ho, ijah ho, ibol ho dingin phatthei eiboh tahen, kakipah e.